Ungqondongqondo bubhilibhili benkazana eshishina ngee-passports ezifunyanwa ngobuqhophololo uvele enkundleni emva kokubanjwa kwenyanga ephelileyo. Lo mmi wasePakistan uneminyaka eyi-38 kuthiwa wafika kweli ecela igwiba lokhuseleko waze kamva wazimanya ngeqhina lomtshato nenzwakazi yeli. Wabanjwa nabanye abarhanelwa abayi-26 emva kokuba basemagunyeni behletyelwa. Phakathi kwabalala bezamlanga bemi beli ekuthiwa bathengise ngezazisi zabo bethenjiswa ngokuhlawulwa ngama500 erandi. Both my children were born here in South Africa and are South African citizens. 2.3. I also have a life partner visa because I am married to a South African citizen. This life partner visa is affixed in my passport, which is in possession of the investigating officer. Inkundla ixelelwe ukuba ungqondongqondo sehleli kweli minyaka eli-11 kwaye elishumi kuyo ebeqhuba ishishini elibhalisiweyo ngokusemthethweni. Abarhanelwa bazawukwazi ngoLwesihlanu ukuba bayayifumana kusini na ibheyile.